Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Epril 2020, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Yamanot maramari rukíbar karwai solér. Samanor dor barailé 1 miliyon fain dibar kanun banaiyé Saudi Arobe. Hóboror tafsil. Yamanot maramari gorédde dhái adde hókumotor fóuj ókkolóre maramari kissú thaimolla bon goríbar kucíc gorédde yían Yamanot asé dé UN or nomaindaye hoiyé. Gelde 2 háfta lóti Yamanor hátiyar wala dhái adde hókumotor maincór loi UN e larái rukíbolla kucíc gorédde yían Martin Griffiths e UN Security Council or mitingot hoiyé. Añára acá gorídde ki duni torfóttu mani endilla sehétor musibotor thaimot maramari bon goríbo bóli Griffiths e hoiyé. Yamanot 2014 lóti górgua larái cúru óil, zibát Saudi Arobe 2015t góillil. Ar Yamanor hókumotor fóujore Saudi Arobe adde UAE ye modot gorédde asé. Ar larái boin óile Houthi ókkolóre iridi Sana airport kúla, hókumotor maincóre beton diya, rasta gáth kúla adde bondorgá kúli di imdadi modot ókkol maincóre di faribó dé yían hoiyé. UN or torfóttu zibá kucíc solér híbat bicí hára notija foóñsi faribó bóli maincóre acá diyé, ar hátiyar wala dhái ókkolóre yó bála icára diyé bóli zanaiyé. Yamanor hálot ehón bicí nazuk asé, zere ekka gorí bec homiye arek moto maramari cúru ói faribó bóli midiya ókkole hoór. UN or hotá mozin Yaman ehón bicí hóraf hálotot asé, ar maramari goráiya ókkolóre kissú norom hálotot dahá zadde yíanolla diplomasi yáni hotá ar mocara gorí fésla goríle hálot mummikká behtór ói faribó dé yían acá gorá zar. Saudi Arobot honó kompani ókkole ehón maincór sehétor mojburir bahana di hána saman ókkolor dam zodi baraidde óile 1 miliyon Saudi riyal fain maribó bóli Saudi thiañ fucár adde tijarotor uziriye hoiyé. Uzirir hotá hoiyé Abdurrahman Al Husseine endilla mamla ókkol lot faile uzirir websaitot zai cíkayot goríbolla am maincóre aroz goijjé. Ar cíkayot goráiya ókkole hoiyé dé yían hákikotot lot faile 1 miliyon Saudi riyal fain loibó dé, híntu 50% cíkayot goráiyare dibó dé yían elan goijjé. Ar tonzim ókkol yá duainna ókkole hálotor mojburittú faida tulíbolla maincóre hána saman hom asé hoi bútore táki baade nobesile 10 miliyon Saudi riyal fain loibó hoiyé. Muúntu aiyédde ruzar thaimolla hána saman ókkol gudamot asé né nái híinoré saibólla uziror torfóttu hóttor 3000 bar cek goijjé bóli hoiyé. Ar muúntu yó cek goríbo bóli elan goijjé. Ar cek híinottú 7000or uore kompani yá duan ókkolóttu fain ókkol loiyé, ziíne kanun nomane. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar dhákottu asé dé bell iconoré sibi do, ar añárar social mediar page ókkolóre follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.